Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kä channel ɛmɛ go̱rɛ bi subscribe kiɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr dan ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä Malakal nɛmɛ kuɔlɛ la update kiɛ mi nyuak kä ni jɛ kɛ kui̱ mëë ci rɔɔdɛ la̱t pan kiɛ pan kä jɛ kɛ cäŋ kä ŋuan. Ɛn mɛn ci rɔɔdɛ la̱t jɛ nɛ ca lat ɣöö ci nɛ 13 li̱w rɛy ko̱r kä Malakal kɛn nɛy ti cuɔp kɛ jɛn 21 ti ti kɛ buɔ̱ɔ̱t. Jɛn lɛr dan bi kɔn liŋ ko nɛmɛ la update ca ŋun ɛ wa kɛ nɛ rɛw ɛn tämɛ ca lat ɣöö kɛ nɛ 13. Banɛ cu liŋ ɛmɛ dan ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Rɛy ko̱r kä Malakal ca lat ɛn ɣöö ci naath tin ci tɛth niɛn cop ni kɛ nɛ 13 kɛnɛ ji̱ buɔ̱ni ti cuɔp kɛ jɛn 21. Ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö Nuɛɛri teni kɛn kɛ kɛni kɛ tɛ̈t ti kɛn kɛ mec ti duec kɛn kɛ Nuɛɛri. Rɛy ko̱r ɛmɔ ca lat bä ɛn ɣöö kɛ naath tin tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ naath tin bi rɛy riɛk ɛmɛn di̱t kä Sudan. Ŋäc kɔn nɛy ti kɔn bi kä Khartoum ɣöö kɛ ŋa̱ni nɛy ti ŋuan cik ben wi̱ni mi ca lat ɣöö nɛy ti cop kɛ 200 ɣöö ca kɛ kɛp rɛy puɔ̱c kiɛ kɛ tin jiäk ti kɔn lät kɛn kɛ. Kɛ naath tin bi kä Khartoum ɛ kɛ naath tin nuŋ kɛ ko̱r kam Nuɛɛri kɛnɛ tɛ̈t ɛ jɛn ɛmɔ ca lat ɔ. Kɛ naath tin ci tɛth niɛn ka̱n kui̱c ɛn ci naath tɔ̱tɔ̱ tɛth niɛn thi̱n ka̱n lat ɣöö Nuɛɛri kɛ di kiɛ tɛ̈t kɛ nɛy di. Kɛ naath ti ŋuan tin thiec kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk ko̱r rɔɔdɛ kɛ jɛ. Ko̱r tuɔɔk rɔɔdɛ kɛ kɔr kä mëë ca Nuɛɛr ca jɛ bul ɛ tɛ̈t. Ɛ Nuɛɛr mɔ ca jɛ wä ja̱th kä cua jɛ cu waŋ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn tuɔɔk ko̱r ɛmɔ thi̱n cɛ kɛ mëë ŋäc yɛn kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan ɛ canɛ liŋ ɛ jɛ kɛ jɛn juɔk pay wä. Ɛn tämɛ ɛn update jadid ɛmɛ ki mɛn pay rɔɔdɛ la̱a̱t ɛ jɛth luany mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Nuɛɛri cu mɛni nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ kui̱ kä ciɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee yiëë naath dee kɛ la tɛth niɛn thi̱n. Thiec jɛn ɛn mɛn dee ka̱n nɛ nɛy ti kɔn la Nuɛɛri ɣöö Nuɛɛri ɛŋu mi la na̱kɛ kɛ gua̱nh diaal kɛ ɛŋu mi la kɛn ko̱r ɛ tɛɛr ɔ kɛ tetkiɛn. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat ɣöö cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn mɛn dɔ̱diɛn a update dɔ̱diɛn ɛn ca nyɔk lat ɛ wa kä rup kɔn na ɛ wa tëëkɛ ko̱r mi tuɔɔk thi̱n ɛ wi̱ni i̱ kä mi cuali kam dee ki mi cuali Division 4. Ci ko̱r mi wa cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t ŋotdɛ kuec kɛ mɛn da̱a̱n ɛn tuɔɔk ɛn wi̱ni mi cɛ lɛ tuɔɔk ba lɛ lat yɛ kä jɛn thok nath gua̱a̱th mɛ kä Nuɛɛr Online TV. Mi ji̱ ram jadid kä channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tuɔɔk kɛ thok Nuɛɛri bi kä cua liŋ kɛ mal. Bia tekɛ mal. Bye bye.